Azul fell-awen, ɛeslama-nwen. Ass-agi nexdem le gratin n patenǧal. Ssarameɣ d la recette ara wen-d-iɛeǧben. Dagi ṭṭfeɣ patenǧal-inu, ssardeɣ-t, ad t-gezmeɣ akkagi s teɣzi. Akkagi, mačči d les tranches-agi, mačči d tizuranin, mačči d tirqaqin. Ad ɛeddiɣ ad t-dehneɣ akk akkagi s zzit. Ad t-rreɣ ɣer lfur akken i 200 degrés, waḥed 10 dqayeq akken. Dagi ad ɛeddiɣ ad xedmeɣ, dagi qliɣ lebṣel. Qliɣ-t mliḥ, rniɣ-as la viande hachée, rniɣ-as ṭumaṭic. Ahat-ay ad teǧǧemt ad yeqlu ciṭuḥ, dagi ad s-nernu ciṭuḥ le thym, lmelḥ, ifelfel aberkan, dagi ticcert, nekkini xedmeɣ-as ticcert-nni en poudre. Dagi nɛedda nexdem le montage, ṭṭfeɣ dagi lmul-inu, xedmeɣ-as, akken i tettwalim, ciṭuḥ n zzit neɣ udi, ayen i kent-iwejden. Dagi ad ṭṭfeɣ akk patenǧal-inu, atay akken i tettwalimt ad t-qeɛdeɣ akk akkagi. Atay, lliɣ ceɛleɣ déjà i lfur ad yeḥmu, 200 degrés. Dagi ad s-rnuɣ la viande hachée-nni xedmeɣ s la sauce tomate, akken i tettwalim. Ad s-rnuɣ dagi ciṭuḥ le fromage-nni râpé, neɣ win ur nḥemmil ara ad t-yekkes. Ur s-ixeddem ara, rniɣ-as dagi lbaṭaṭa, qliɣ-d lbaṭaṭa akken d timdewwert. Hatay ad s-rnuɣ ciṭuḥ la viande hachée-nni, ciṭuḥ ufermaj-nni râpé. Dagi ad s-rnuɣ les pommes de terre-nni. Dagini patenǧal ur t-qliɣ ara i zzit, wakken ur yesɛi ara aṭas le gras. Xedmeɣ-t kan i lfur, c'est mieux d'ailleurs. Xaṭer ma teqlamt-tt-id diɣ i zzit, patenǧal yettess zzit akken i teẓramt. Plus les frites-nni daxel n zzit, ad yeččar aṭas n zzit. C'est mieux ad t-txemmemt i lfur. Dagi akka i tettwalimt atan dayen yewjed, dagi ad s-rnuɣ ciṭuḥ, pareil, ciṭuḥ le fromage râpé, neɣ mozzarella, neɣ ayen i kent-iwejden, neɣ ad s-ternumt la sauce tomate kan sufella, tin ur yeḥmilen ara le fromage. Dagi ad t-rreɣ ɣer lfur ad d-yeww, ad ceɛleɣ i lfur-nni à 200. Ad t-teǧǧemt akken, mi twalamt sufella zeggaɣ, akken 15 ar 20 dqayeq. Akken teẓramt yewwa kullec, juste ad twalimt kan akkagi, ixdem-d akken i ciṭuḥ d azeggaɣ sufella, sexsimt-as. Ha-t-an amek i d-iwjed le gratin-a. Ad s-id-ternumt une petite salade à côté, yetteffeɣ-d d aẓidan acek-it. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen, ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen imi teqqimem yid-i armi d taggara la vidéo.